गाहाम जतन no ke ang tapke bagano phaijak scrap khangna phaio saisung to phaya login dongo scrap khagana jabo tin tujak scrap khangani he ko yang rok khagboya ko yang rok dong ko ge taw khagrana khagbai nai narbo malaya scrap khagima dongo khagbai kyai ko khaginai phali ro hosina tini no ge wansana nasing dongo scrap pa no phaya ko lang suka khagmani tam nangbo khena hade ko yago ko nangbo kya shitra ba suka churi rok shitra nangbo kya engo khagboya ko eng khage jong masa angke khaglia yak supe kya ne oke khage jong ko tabo khang yong la ban songa nai jongo taklai bosoni obono first yong la bahan chanai first bosoni ta obosoni waspan chai ko hinke tin no pula sai nai ayang scrap khak phaike no iko tabuk songsinai khlai bai akunai tak songsinai ta plazo supganai mo ketapuk yang khaksa supka ko silari peke yang khaksa tabu yang khaksa sunai sup nai tongdi baik ya ko khaksa ko tabu oro silara nai ta silai inke angi ko subbai kya bebang no tola simi subya kuta oro to busang rok to subbai ke kor ke labar dana bagi kisa sa phak khlanya rakha ani agini plazo ni labar omono sokogunai dasinai susi bai ke dasinai jeta bukhang o plazo submani asuk keno bejal wngkha kurti submani ang manike piece ro se subro bla ongo order khlainai piece na hagarta hingke tabuke machine tongma ba waisa subui kanui suan hinui subui nai mani gudana rok warungoi thangka ani mane first time submani bwla aboni bagui rungya rok ongo ta omoso puila ba omono puila ang kurti rok subui naio genda rok no je phunuk masa phunugoi nai ang je submani rok kiko ang subbai kya plazo bo labar rubur theba baikya taike labar no yang dike subui nai kinchi bera nai thebai sinai ta genda rok no ang mane plazo tangoi submala ang mutai o thana bagui subbo kaisa mutai o puno phuki mutai mela bo ngutaro gabo tini no aboni bagui thana ni bagui subui tongo ta hani phla ke phaba subui se plazo rok subja gya kurti ke to submani phunu ka nong no hani legular brok nani rok to saimana hingke geiko plazo hingke tini subjana tengke mo haike khlaini ang tabu ke kurti ni ukologo mani khana ni bagui iko mo haike swnamnai kumo rok no mo haike swnamui nai khlai thangsinai ta waispan swnamya bahai simya haiban naithok wahai nongkha kaisa swnamma to ya bahai nangjak norok ano comment khlai sadi ang kurti submani rok dera naithoka naithokya da sadi tam khlai phunuknai norok sadi da no hingke chang nong no khlai phunuknani bwle hingke norok comment rok khaya hingke ang bahai ke phunukna ba aboni bagui no naikhe hingke comment bo khlaidi ta subbaina naikhe ko obo tabu ke theba sinai obo simin thebana tongo tei bebang subbai kya kurti bo subka shoes bo subka mane plazo bo subka ta tangmo ukuluk ni thepa ke paikya bebang paibekha hingke ang o kurti no tini mela o chumui thanai bahai nangjak sabai jita norok bo kisa. Ang mela o sok paikya
mela o sokpaise video ma khlaisio nogo tongkutui video khlai manliya phat paimani bagui dakti no mane ke hor bongui tongkha hinui dati ma paikha aboni bagui nogo video rok khlai manliya nongno ani kurti kaham ke phunuk gani hinmani phunuk se mania wngjago kha hingke omo haike naidi norok ani kurti bahai wngjakha yago submani rok hingke norok to khana oro mutai puno pokir mutai hinui norok sap paikha oro ano sadi comment khlainai hingke ang to taklai bai 3 bosor paikha oro 3 bosor manjak khata hingke taklai bai khe 3 bosor chini bwsa bo kwrui taklai hingke sema nogo hingke bwsatui khulumo da taklai ke cherai beraina thangjak bo nana songni yango aboni bagui cherai kwrui wngkha ta hingke swngchimi noi ko painai manui rok kisa painai manui rok paiya koi thang sinai ta khulumbai keha mutai to omo khe khulumoi tongoi tabuk iko mutai omo paina hinai masa mose 150 taka sano aswk lana hinui paina hinai mani mela o asuk ke borok bangsuka ang sawan se off khlaima mane ke mela ni tang himalaya copyright khlaina kiriui nai haike sound off khaima rwkha ta yango hingke kijuri naisinglaijak omo posa twlangna bagui naisingui tonglai chwng tabuk khe kijri twlangna hinui horong atta tamoi tongkha tak phano sogui ko kijri songoi tongo tak phano gari waisa thang waisa phaibani bagui kijri bo muiya bathui ma tongkha ta ke kijri muiya sani swkang mela beraina hinui berai tonglai tabuk khe mela bisingo habui nailai gwnai habkai berai keha haifano taisa habui berai nainai ta mongpholok mai gana bwswk ke nogo sokpaikha egoro paitong masa thokya yango egoro rok khlaina ringya sini khumulung ni he wngya ta egoro thokya haike machakha jotono no hambai hor kaham.